Bakalım kardeşleriniz var. Onları da götürün. Hadi kardeşlerinizi de götürün. Cigirês. Cigirê cigirê. Wî vêdişin. Xwe vêdişin. Me bêzar kir. Dibe doktor. Dibe doktor. Dibe doktor tîne. Keşka wê Gelê me. bêkar e. Gelê me. Maaşê te heye tu digirê nagire Na Maaşê me yê sê meha heye qurban. maaşê me heye. Ê wayê gerê iptal kiribe gerê yê nexweşiyê jî çêbine. Nexweşiyê. Lehmat. Duwaz heye çikî. Qurban me çi bixwaze. Wele ne et buzdolabı ne çemir Buzdolabı tê xerabe ye. ne çekim erê rê xerabe ye. Az Aniyê min de bana 800 heb ketinê hatinê. Çend salê wî qediyaye? Wele va çend sale em têdane berî me belkî nor. Wele dihatin digot derdikeviş wera çemerçûn maskênê bû dolavî navê ava diçiye. Wele der got mamûra got em ê ji were gişî bîn nanîn. Wele xanî kiş xerabe ne. Elhamdülillah nivînê me hen û tişt miştê me mala kevne de. Kolê we pênc gedê min me giş cihê kin ew jî feqîrê ji xwe re emelê tê dikin. A yek vay vir de yek wir de yek wan nav gunde. Amin û çi ew ê tikib destê we ve Rebê alemê wê. Asliya jî inşallah qebûl. Ey inşallah, inşallah wele Sulman giş dibêjin. İnşallah wê qebûl jî bibe. Çi ew ê bikin. Hera dua bike tîdê. Duayê ewliya. Hûn ê qezenç kin inşallah. Xwedê biqedîne. Em Biz Hüdapar'dan geldik bu köye. Sirim, Gümmetaş'tır. Geldik broşürleri dağıtırken bu aileye, aileye rast geldik. Perişan bir şekilde yatak, annemiz hastadır. Bir de kanser teşhisi koymuşlar. Bir de dedemiz kalkamıyor, bir bacımız. 20 yaşında bir bacımız bakıyor bunlara. Bunlara bakan hiç kimse de yok. Maddi durumu zaten hiç yok. Evi de görüyorsun.